Avastusrada suunab sind vaatama maailma laiemalt, kui esmapilgul tundub. Igal rajal on oma tähendus, kuid kõiki need seob ühtseks tervikuks hoolimine tuleviku jätkusuutlikkusest. Vaadates lähemalt oma kodukandi loodus või ajalugu, suunates pilku kosmosesse, uudistades loomi loomamaailmas, kivisid linnapargis või otsides kohta, kuhu prahti visata, tuleb meil olla teadlik, et me oleme üks osa suurest tervikust ja iga meie tegu jätab jälle. Just sellise üritusega saadi hakkama Järve Vene Gümnaasiumis. Täna on siis avastusraja järjekordne tutvustusüritus. Et avastusrada on selline tore asi, mida saab läbida iga isik, kellel on mingi nutiseade, telefon või siis selline väikene iPad või siis lihtsalt tahvelarvuti. Ja tahame sellega tutvustada inimestele võimalust teada saada. Ja mida siis teada saada? Keskkonnast, linnast, loodusest. Ja on tehtud selline virtuaalne nii-öelda matkarada või siis teaberada, et kus sa käid oma nuti seadmega, logid ennast sisse avastusrada.ee, saad omale linki, registreerid mängu ja hakkab sulle tulema järjest küsimusi vastavalt kaardil olevatele punktidele. Liigud ühest punktist teise, tuleb küsimus ja küsimuse läbi saad endale uut infot Kohtla-Järve linna, ajaloo, pargi ja looduse kohta. Avastusrada.ee pakutavate radada läbimiseks on vajalik mobiiltelefon või tahvelarvuti, mis kasutab minimaalset operatsioonsüsteemi iOS versioon 8, Android 4.4 või Windows Phone 8.1. Lisaks on vajalik mobiilse internetiühendus vähemalt 3G kiirusel ning telefonis sisse lülitatud GPS-moodul.